ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas anapauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na ka di. Nakitak mga nagkuyog da ken ni Ali agayam na madam, at daigam da apana. Napandaman nga rodan iti kabakiran, napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko, pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo, madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat da ti maano pan asidaan, ngam ti magatang iti tsindaan, madam. Sa bagay, uray siyak, nanananam ti maano pan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat, madam, kasta akmat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan iji patad, anak ko. Maawatak, ina. Jak mat kaya ti agyan. Wano agkasera iji patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga min nakataktakak. Okay lang, gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasangat kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin man siguro. No, ada maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga iso. Day tatirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iti bantay. Sakat nagiin na dayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito'y. At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adanom di tababa. Agyan ta itilingag ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa imot naawanan iti naanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaad iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asidag. Kayat da ka diti agnaad dito'y bantay? Nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amumatan, mais ti kang runa na pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malumpanan, ado ka din tinalpas mo nga inaban? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kasla ngamin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpayso. Mamaminsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mo ti makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano ta nga tamat ang makapan ije syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, di pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, inton agparang tiugsa. Sige, isagana ta nga rudan. Oh. Adda pay la iti kasupukan. Ne, saan mo tin ngagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkutkuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanom ngagtaod iti bubon? Ay, umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ti ugsa. Adda manen iyawid tayo jay patad. Adda manen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpet kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Baknang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yu asawan, ama? Imposible, at di mo maawatan ti kayat ku asawan. Apay amanipod kinasauna ka ti amam, di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko nga amam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag, saan mo ang mabalin asalungasingan? Amamukan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Dahit ati saan kong amo? Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Dahit atirigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkel ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasayaat mat, ina. Madamag kuman, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudan? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti naitalimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kas iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko.
Bro, anya ti imbaga ti talkam iti negosyo? Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad? Idinto tano at data iti lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing ka nga agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli iti lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanen iti kabakiran. Intamanen aganop. Numaasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingid tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag ko man gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Amang ano sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta? Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, amang ano di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo iti biyag. Numabalin kat kitaam mo't jay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan mo't kit di, anak. Saan ka mo't maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alaan tapanakan baim, taintamanen agpalpaliwa iji kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngem ti ibagamanen dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon titulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae a nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaingan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag kan isu aminen? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadis mayak lang. Ara, agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali iti nagpwestuan mi itay. Kat singlina. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayak ti gayem ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungad. Aglingedak. Amang ano kabuso. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Ay, umasidagak man. Ha? Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen
Tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem at daira kan Moira. Agnanaad dagito ije kabambantayan. Ngam agtrab-trabaho da iti pagabulan, ije patad. Iti sabali abangir, baknang matnimiko nga anak ti may sa tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan ng amam mo. Sumkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot a naikabil iti batsyang indisunay. Umasidagak man. Di na kumadangran, apong. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabagiran. Mabalin ka dito makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kadwam ko nam? Adda. Ading napintas adayag. Angam saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanyak. Babaan iti kawas mo. May saka kadagiti maawagan anangato iti gimo. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakun kad. Naimbag man, taumay dito'y kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti aganaw. Mabalin ka di ama amuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo tanday diyang imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawan na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali anak ka itulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga umanugot iti kayat dang ipaasawa kanyak. Nang runa, kat saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop dito'y. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatag. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw anang nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak? Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod, dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kunkunam a lalaki, gayam? Saan pa'y, gayam? Diyak pa'y nakikita dito eh. Sa balin samat at tribo. Nataar ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y mutam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam. Kan
Ganayon ko ang madardarapdap ti rupa na. Sabalin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Italaang ang mapasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan laang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramidan ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan mo ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan yung ipapantapan na kisarita, iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kung tiduri nga itadta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. Nuko nayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga aggastos no awan ti amo kaswapak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan mo't kasukat na? Ha, saan pa'y laan? Adda ka dito'y waig, Ginoo? Di na kumaawagan iti Ginoo, ta saan nga agpagpabigbig. Kay kayat ko maawagan na iti mi kulatan. Ginoo nga min awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Sa anak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgak nga imnas. Ha? Saan nga tang agong nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahita ti dakkel aparikot ko. Jak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngamawan mama ay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Agliv ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahom kanyak, bro.
Into no may alawas, tinagtulagan mi ti gayem ko, apan nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray. Saan nga umana iti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anya di ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kong kunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak? Agmay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di? Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligin bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tangayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itikimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas, no agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan na kuman, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod mo day tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina? Inton agkita kami manin ijawaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahalakon iti bakasyon ko, bro. Nasayat no kasta. Mapan ka din agtur iti sabali nga isla. Tur? Wano? Kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jak pa'y napnapan iti a resort. Nalatak ka no da iti a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. At da ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko ama-amom. Sige bro, agrubuatak nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuana nga alahas ken antigo nga alikaman iti kusina. Lakit di ah. Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumet ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyenda danto iti agbalin nga asawa na.
Sigurado amaragsakan tumutlaang. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakkel ni gayem Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak matinti. Kan nakasunglasses ak. At dapay masko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y jemanugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, kayat dito'y. Ado ti tao. Jemanugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay? Adda tao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, Ana, dahi ta babae nga umasidag ditoy. Iso dahi ta, ti manugangin ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan da ito'y, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamammuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taamuna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abak nang. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko amapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasiday nga babae, iso dayta ti manugangin ta. Dayta ti manugangan ta? Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpayso nakaparada alugan di taruar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidam nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayang Miko ti babae. Saan mo't apanagwiyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayang Miko ti video. Masigurado nga adda madismaya. Numakita na ti video ti babae. Simangpet kamat adagos, bro. Bro, naalak unti rumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niya? Orayam ah. Oh, naipasa ka din. Orayam bro. Masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive ko. Ha? Adada amakin
ina ditoy. Kita ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, Jack umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti inted ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay mo ti tsura na. Yam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumot ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na dya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo di syudad. Amuna nga imatunan. Iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na jay syudad. Iso ajak ammo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, adta na asyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ang maasawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit, numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas jay ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa takan kwa na. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dayta nga rod, Ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam saan mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti kalaysa. Dayta ti inkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may ditiwaig. Mabalin ka di ama pantay di balaya. At danas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka di dayjay? Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka di ti agisusoon iti karamba? O di sa kruya kon? Nagalisti karamba. Amang ano maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak dito balayo. Imbag man takinayat mo ti umay dito'y nanumo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo.
Iti ngamin na bayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, nana. Ngam imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulagdakdag iti dadakkel ko iti maysa a babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam dito'y, Barok. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Diyak kayat day diya babae. Diyak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo Barok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggaham nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, taim manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado ijay? Nusurutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Tas saan da pa'y anap na pan ijay? Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas nantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat ijay syudad, tapno ada kadwag. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgid kayo ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaangan ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga rodan, taurayan da ka. O sige nga rod, darasag ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabelan, Miko? Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyo? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta? Mairugi pa'y laang dito'y pagabulan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, tay paay ko. Gatangan tayo amin ang maaramat. Sige, ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapul. Mairugin ti project. Naggasap ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa.
Ay, kaano ak natamo ta makasarak iti kasken kuana? At dadag iti banag nga ururayam, ngam saan mo ama oray. At damot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ama kadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kasya amapan iji syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikrik na ak. Mading amin ti sauna iti naudi apa nagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakes a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay ang nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano sumangpat? Saan nga rod? Ang sumangputumot laang dayjay. Ta sigurado amapan manen aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agabal? Iso tinang isuro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agabal ditoy? Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama iji balay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy? Ado ti mabalin ko apang isarkan kan kuana ditoy? Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho? Iso mat ti pangisar ka katakwada? Idi ubingag, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana, taalaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabaho anda. Naman pa'y madam. Nabayag asan asimbangpet ni sir. Imbaga ni Pangulo apasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasano da masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke iji syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakit managdakdakis nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag kada kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ka ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idinakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saanan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir apabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaslakit managdakdakas nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda.
Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, dang nga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak lang ti pudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Ammo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat day jay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso at di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti Kalaysa? Ti Kalaysa kat may sa sagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga Kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mau. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman iti panang ibagam Kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam ka dagiti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tanimi ko ti umumay iji balay. Saan da nga amaw? Siyaklaang ti makaamaw. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman iti impadamag mo Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita iji a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya ije tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din ni Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin a Kalaysa. Saan a maibilang a sagrado day di a Kalaysa? Tapilitin dakmet a makikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Sa anak nga ruden arumrumar. Agresign kay ti trabahom, tapagbalinen ka amakannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresignak, bro? Wen, bro. Sikan ti agparang kadagiti taltalkak iti negosyok. Sa anak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang i-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan na parikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga ka no kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanandag iti agbirok. Saan akarumrumwar? Ngam na turay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan, bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik, tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumwar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles.
Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anyam ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatin ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Ha? Rumbang gumaasaan ang may sikreto ti Kalaysa. Ta sagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngem maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Amangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayim na ijay syudad, kat di ka matmapan ijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y. Ad dalaeng ang maestresakan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan ko na. Iso apim manaw iji balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamat ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta apan nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakit di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atari gagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikariak ko maiti pamilyayo. Pagparangak ako ko amda ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangi manihar. Iso ako ko amda ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Iso na laang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to'y ni Ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag to'y pagabulan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Adumot ket din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko,
Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abel tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan kapay langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, no anyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo, nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mol. Amang no may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo? Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kuma iti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka dakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko madayta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak, no di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanaganak, ada ka no napigsa bagyo asumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayanda ama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan amadanagan no kastoy? Ato ngamin dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama, gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No addan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. Mahimayat no madadaal. Ay, mauyong sanday ta tao. Akaragsakan nakit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Suraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito'y tapno ipakaamuna iti gayem na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana.
Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to iti nalimad. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas a napauluan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amay yalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsak ka nakit din pa nakadadaal ti yate. Nagmina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangin ta nakalugan ni Miko iti yate. Isu amapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapuken kwa na. Imbag tikas jay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate, ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya? Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Darasam nga road, taagawit kan. Tamangan no pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Masaya at matmanang. Aywang gayam. Agkalay santo itinalimad, dagayam Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanong tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalaysa. Susapo, anya nga tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayam ni sir, ngam naglibaka. Agsagana ka Ira, sumangpetan dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilyan? Ado ka dito inorder mo? Wen, Ira, kayat ka asorpresaan. Basta agpili ka no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayat naklakta. Mamatiak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti Apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangruna dati sanikwa, ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaikat ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayat ko ang mapasamak. Masaya nga nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw, ngem ti panagtalek ti gayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Ayan nga min itang ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaeng kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kankwana. San ko pa'y nga amu asawan ita. Ngem mabalin ko nga aramaten ti latigo kankwana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadaal ti yate gapuken kuana. Agsawsawa ren dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo. Sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Ha! Awan kit di amuna. Di na inaramat ti panunot na.
Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo, no sikan ti saan a makabaan? Pinaay na ti arapaap ko, nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso, sinayang nati panagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na, inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag? Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apa nga inaramid da dayta? Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti na kaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanak ko kadagiti pa kaikamangag. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon? Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailisi iti dusa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy? Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngem, agnanayon ta kadingag lemleman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawin a maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatong palday tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta? Tapno mayasidag ti rignada kanya. May salang ti amok. Padurasam ti negosyo. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inapal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ni Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan dinalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankwana. Napukaw ti asyenda, napukaw pa iti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't kitdi, tasaan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumot laeng ti anak ta. Agawid pa'y nga ta? Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Imado ti buyers tayo iti sabali a pagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabel. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiab-abal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput ken nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingput mat kanya, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan.
Medyo laang, nana. Imbaglaang kasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang ato ngay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon, nana. Amang ospital tinaturong me. Ay, ubing talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dang iti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Jakman mo. Kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem ko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tarod ti maawatak. At dapay dya madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan jay sigud aguradakan ka. Agpay sungata dayta, bro? Agulbud ka di pay ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga dakayat kong haikallaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan lumakang ngagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak may turid ka. Aramiden ta na ito, para kinigayam ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpat talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawon, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. Ada ka di parikot mo? Ada ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Ada man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya dayjay? Imbagakan kwa na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramiden na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di na matpudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpudno nga anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta ti pudno. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiinsangpet ni Amir. Kasla nakuteran apiyak.
Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw a mistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupot, yarwaten na. Saan ka de, madam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok tanasingpet nga ubing. Madlaw a mistiso, saan ka di? Wen, madam. Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo't ang inginaan alupot ti arwaten na. Saan ka day, madam? Ay, imbilang ko nga anak. Ngam ita. Siguro di na kun ibilang nga ina. Tapimanaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsublay. Kat addan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpudno nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina, kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda no daytoy ket masakit wenno nataengan. Adda met tibak nang akadurmen dati na kay kamanganda nang runa no masakit. Adda man na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya timbaga na takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko. Kat adda kadwa na amarigrig at ababae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kumpleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, ngaddan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas ken kwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet umariwawa nga apo ko ta no agawid. Huwan nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan a makita di ti balay. Namin pinsan a nagpukaw akas lasok. Oh, mailiwak batan ken ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan matan di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso apim manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso apim manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat.
Kasano pa'y amaawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumimet. Kuna ni Manang Suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamarang laeng? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinangitulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Uray kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto iti kasasahad ko ita? Pudno day ta kunam, bro. Inaramid da mo ti pagrebangan da, kas naganak. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo't ti bagbagim. Apayakas lasan na sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kaya't ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos ang nakaturog ka akanayon? Kasano alabanak da ito'y kinasadot ko abumangon. Mayat ko no at lamang sa labay kanya kamagna. At damot sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asan labayan. Wala, bayan nakpaila nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Anya ka di ti mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, Jackman amo, simadot mo't una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mo'ten amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano ko maapagawidan, kat saan tayo mo't nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adusaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga ruden. Amangan no iliw namat ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yo kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw, kasuroon kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak niyo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamamo ka gayem ko. Pada sa mariknaan, no kayat da pa'y nga agawid akwen no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ikan ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaang nga makita dakdag iti dadakkel mo. Si kang amin tumumay Jibalay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan di ipaasawad ako makanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan Jibalay yo. Tartari gagayak madlayta, bro. Kayat kumatan amakita dagiti dadakkel ko. Saan kang agdanag, bro? Patsak, makaawit ka, iti mabiit. Agsarita taman, Marok. Panag ko nam nga ta, katawatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak. Maaramid mo dayta, Baro. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata mataginayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, Baro. Sapay kumata maparaburan kayo iti adong nga anak. Kabalan lakit din ni Ira.
Apay kiti nasaan, nana? Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital, day tati imbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit? Saan kano ang makapangpangan, kan makaturog? Ang amita, turog kano mo tanaturog. Ha? Taapay kano? Day tamot imbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni amo. Idikwan, saan unay amang mangan, kan saan ang makaturog? Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakin ko na. Ije emergency hospital ka no, bro? Sikapay nga ron ti makaamo ditoy. Tama panak ije ospital. Anya tinapasamakin ni ama, ina. Miko? Nagkapkapwam. Binirbirok na ka. Lading itek, nujak nagaw-awid ina. At daklang mat dito'y syudad. Nakaturog mat ni ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon butan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina? Uwan, saan pa yan ang nanganda ita? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timagpakan kenkwana. Anya ti kunam, anapanan ni Miko, anak ko. Napan kano ija ospital, ina. Agsakit kano ti amana. Apayin nga agsakit ti amana. Maamuan ta, no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay ko maata maimbagan at agos ti ama ni Miko. Sapay ko maina. Kaasimot no agbayag ija ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan ija ospital. Ida magmupay kinim Miko. No kayat na amapan ka ija ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Syaktimang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana, ma. Aday nala ka na imas sa makan. Bangunan kayo, tagsango ta amangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday apanawan. Lading itak, ama. Santa pa'y pagsaritaan day taabanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo, ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayag na jak naganop. Uray siya, ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Ita, tainyawid tanti amam. Maragsaka na, tanakumbinsir mo amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumaraya sumangat ije bantay. Isong nga agpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magan tayong arudan, tamabisinak. Nakaluto mat siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kanyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapul ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan numakakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nila ang Ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige, inton makasangpeta kay Jebalay. Ibaga kon kadakwada ti may papan kini Ira. Agawaan bro, narigatan numaunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Adda ibaga kada kayo. Ngam sapay lako mata maawatan dak, ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka didayta? Adda kayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Ha? Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ing grande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang put mo iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga ruden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna, asagrado akalay sa. Sagrado, kan ing grande akalay sa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.